tơlơi kơkuh hlăm čim dru, tơlơi Amêrik, laih anŭn tal dua tơlơi Đêga, laih anŭn tal klâo kơ phung kahan. Tơdah drơi phung djuai ania drơi dŏ hơdip hmâo citizen laih, tơdah arăng kơkuh hlăm čim dru, drơi dưm snei, tơdah kahan lĕ drơi ngă snei. Snăn drơi lač jăk. Snăn ti tluôn anai, please, everybody must stand up and then we turn the face to the flag. Laih anŭn kâo kơ jih jang drơi gŭ dơ̆ng, laih anŭn drơi srăng wơr ƀô̆, laih anŭn lăng pơ hla čim dru dih. Snăn ti tluôn anai drơi hmâo 1 mơnit, laih anŭn drơi kơkuh kơjăm. So we have 1 minute of silence. Snăn lač jăk, tơlơi kơkuh kơjăm drơi čih. Čăk kơ hmei sa ai mbĭt. Ai tiê anăk Đêga ƀuôn sang hmei brơi hmei êbat mbĭt, ngă mbĭt. Laih anŭn bi krơ̆ng mbĭt. Snăn hmei bi mni lač jăk Khua Yang ih pô srăng tuh tơlơi hơêč hmưi kơ jih jang tơlơi đăp ênang, laih anŭn tơlơi jăk jĭn ih. Mông anai hmei jao jih jang hơdră yôm bhăn anai, čang ih pô lŏ bi ktang kơ grăp čô, brơi hdơr mĭn tơlơi yôm bhăn. Snăn hmei myơr jih jang tơlơi hmei mkŏ mkra anai, bi guh kơang kơ anăn ih hlâo hĭn, anŭn bi mni kơ jih jang phung săn asei laih. Snăn hmei wah lač hlăm anăn yuôm Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Êlâo kâo kơčưm tơlơi čang hưn dah kơ jih jang phung tuai yôm bhăn: Sam Todaro, Phyllis Clark, John Freeman, Kevin Schoonmaker, laih anŭn jih jang phung êpul STMP. Again, I'd like to recognize any special guests. Sam Todaro, Phyllis Clark, John Freeman, Kevin Schoonmaker, and all STMP members. Today is a very special day for the Montagnard Dega community. Hrơi anai brơi drơi bi hơdơr kơ phung kahan Amêrik djai laih mbĭt hŏng aduôn aê drơi, răng gang ƀuôn sang drơi ti mơmông blah Yuăn bi blah ngă hlăm ala dap kngư drơi. On this day, let us honor those who gave their lives during the Vietnam Civil War in the Central Highlands. Kơyua tơlơi digơ̆ săn asei mlei anŭn, djuai ana drơi dŏ hơdip truh kơ hrơi anai. Dega are still living in large numbers because of their sacrifice. They made the sacrifice that brought some of us to this free nation. Brơi drơi thâo hơdơr kơ ƀuôn sang drơi ăt dŏ hlăm tơlơi kơnap mơñai ư̆ êpa, dŏ hlăm sang war mnă phung kơnuk kơna Yuăn klin tơl hrơi anai, laih anŭn đăm brơi drơi mdei ôh kơ bruă ƀuôn sang drơi. Brơi drơi bi hơdơr kơ George Clark, STMP, US Special Forces, laih anŭn jih jang hlơi pô kơtuh êyuh bruă mă, laih anŭn ai tiê mčah rŭ mdơ̆ng anôk wăl anai kơ drơi. Let us commemorate Mr. George, the STMP, the U.S. Army Special Forces, and all who dedicated their works and devotions to establish this place for us. Brơi drơi ăt bi hơdơr mơ̆ kơ ơi khua drơi Y Bham Êñuôl, laih anŭn lu êbâo čô mkăn djai kơ tơlơi čang hmâo tơlơi mtăp mđơr. Dŭm êtuh čô ră anai dŏ hlăm sang war phung Yuăn klin, brah hơdip bi mdjiê msĕ si ŭn asâo kơyua tơlơi digơ̆ kơgŭ dơ̆ng, amâo dưi lŏ tŭ ư ôh kơ tơlơi Yuăn kơtư̆ juă. Laih anŭn brơi drơi ngă jih hơnơ̆ng tơlơi thâo drơi čang bi hơdip dŏ yôm phăn anăn hŏng ya dŭm ênuk gưl anak čô ti anăp. Hrơi bi hơdơr Memorial Day jing yôm phăn êdimima kơ phung tuôm nao hlăm kơdrăn blah phung kahan, kơdah hrơi anai bi hơdơr kơ phung êkei mniê jhŏng kơtang tuh êrah mčah klang jao tơlơi hơdip digơ̆. Bi hơdơr Memorial Day jing hrơi kơ jih dua tơlơi mnơ̆ng ƀơ̆ng mnăm laih anŭn tơlơi ŭ kơyăm. Êjai drơi bi hơdơr kơ tơlơi jhŏng kơtang diñu jao asei mlei kơ lăn čar, laih anŭn ênguôt hning mbĭt tơlơi djai digơ̆ tuh êrah săn asei mlei. Msĕ si ơi khua Churchill, Harry Truman čih hlăm tơlơi blŭ kơ phung kahan ti mông ơi khua Churchill Franklin Roosevelt djai. Êkei mniê jhŏng kơtang nao blah ngă kơ ala čar drơi, amâo dưi mâo mnơ̆ng dưi tlao wĭt ôh. Diñu săn asei mlei anŭn yơh tơlơi čăt jing klei mtăp mđơr, leh anăn klei êngiê tar ƀar rŏng lăn ala. Nao ti msat digơ̆ amâodah dưm bi mđĭ hla čhiăm gru, kwang mnga, amâodah mnơ̆ng bi hdơr mkăn hlăm anôk alŭ wăl bi hdơr drei mpŭ kơ digơ̆. Anôk digơ̆ đih mdei knhal tuč amâo djŏ ôh jing knŏng anôk phung drei dôk bi kƀĭn lu snei, dôk ŭ kyăm amâodah dôk ñăt kriêp. Drei hiu hưn klei yăl dliê digơ̆ pô mkăn, kơ pô mkăn thâo leh anăn ngă bi nik, čiăng kơ arăng thâo djă pioh kơ klei săn asei mlei digơ̆ jao leh kơ lăn čar. Sa klŏ nư drei hlŏng lar amâo dưi tlao wĭt. Ngă klei jăk bi lu dŭm drei dưi kơ digơ̆ blei leh kơ drei hŏng asei mlei digơ̆ pô. Drei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă jăk, leh anăn klei drei mjing drei pô jing anak ƀuôn sang, drei bi thâo knang, čhŏng ktang leh anăn kjăp ai tiê, mjing anôk jăk siam hĭn kơ ƀuôn sang drei, leh anăn anak čô drei kơ êdei. Let's keep their sacrifice close to our hearts and work to remember them by being kind and dependable, strong and optimistic, and dedicated to creating a better future for everybody. Thanks again for being here with us today. God bless America and Dega Nation. God bless America and Dega Nation.